Hello guys. Pining abang ke ne hansi han an nangpatun toi pi alo. Pare lapu dak neli nim pensi do mati, room si do mati ladak, pare pu neli nim exam do pi alo. Hala plepi nini practical klem bon. Abang ihu kan kedo tap lo. Pare yo bang langtha ni. Lapu ni, ne phi asopi long pare lapu be. Hai. Ne ke asopi pare lapu bang ke. Oh. Plepi the-ang. Yo plepi pu nini ajirpi atum ta vang bon. Te tangte plepi hadak han an ketun arum de dam nang. Yo, pining ave ke alu pen bonghom siteni. Yo. Ning ave ke kosonne ho chumi ne chunoi ne. Chui bo. Plepi ne ketun, netum ketun chong lo, nangpaitun tha pi alo. Pining ave bai ne si tun jok ide lo yo. To tangte lapu nanglang bom ma, a video bang eh. Ne lapu nangpaklang pon bom po. Me kelang me ha. Ha. Me. Namai la harsun keyok pade ho. Very funny. Oko video sayo. Oko li lagi. Oko vi pining vi. Ok cholong-i ladak plepi room si dokok mati di. Pare dak hem pen poisa nanglutdun pulote ok chonampo lason no. Ya bilang bo. Mati oh. Pining vi bai ok cholong le dalayo. Kesek lo harsun ne. Chumi ne chunu ne non non plepi han tun ti ne ta klem un deri di ole. Itu di. To tangte lapu nanglang bom ma video bang le. Ne nangpaklang pon bom po. Non bai plepi han an met-et pen ani chuthupo pi alo. Pini pini supo atum anya. Nini atum dolang hapu exam dokok mati de atum ayam pare. Ilom solo chelang lang pi alo pare netum long nangchunde man chupo pi alo. Pare netum bai chubom lo. Lasi netum an cholang de. Mulo manang lang. Non bang e an chotang-et sang-et pen mek cheyang thupo pi alo. Alam apor ta do-olo mati di 9:30 ko-an ilom lo bon. Apor do-olo mati di lasi. Ningve a video bang e lapu la nonsi pajut kokpo. Alam me yang pum mati di mek ta yang tunglo an chot ta choder ta nano mati di lasi. Jirpi jirpo aphan ta che-share che-share noi. A channel akimi lang mati di lasi. Neli ta bor-ipo nanglitum ta nangbor-idun noi lasi. Kadokave arat do neli subscriber atum aphan ta ajo kimi de ho. Dome thak me. Do tangte mo next video le chetong thuna.